200 саха ыта баар буоллаҕына эрэ, саха ытын боруодата диэн бигэргэнэр кыахтаах. Онон ахсаан элбэтиитэ бүгүҥҥү күн сүрүн соругунан буолла. Саха ытын элбэтэр кыаллыа дуо диэн ыйытыыга бүгүҥҥү биэриигэ кэпсэтиэхпит, ырытыахпыт. Онон бары даҕаны оттон тыа сиригэр олорор дьоммут үгүспүт ыты доҕор оҥостубуппут быданнаата, булпутар-алпытыгар, үлэбитигэр-хамнаспытыгар, хаһаайыстыбабытыгар туһанан сылдьабыт. Оттон бу сахабыт ыта боруода быһыытынан көмүскэллээх буолуута дьэ хайа хамсааһына хайдаҕый? Бу туһунан кэпсэтиигэ бука барытын ыҥырабыт. Быһа эфиргэ үлэбитин саҕалыыбыт. 8 914 279 22 62 диэн нүөмэргэ илдьит тергитин ыытаарыҥ, ыйытыы даҕаны, санаа үллэстиитин да быһыытынан итиэннэ студияҕа нүөмэр 42 38 97 миэрийэн кэлээрин диэн ыҥырабыт. Биһиттон хыл ахсын маннык кэпсэтиилэри кэптаһара хатыыбыт. Бу саха ыта диэн боруода быһыытынан көмүскэллээх буоллаҕына, биһиги хайдах буолар? Итиэннэ оттон бу көдьүүһэ туохханый, ол туһунан көрсүөхпүт. Итиэннэ бары билэрбит курдук саха ынаҕа, саха ыһылгыта диэн эмиэ наука да быһыытынан көмүскэл, ити сокуон да быһыытынан көмүскэллээхтэр. Дьэ, оттон боруода буолара биһиэхэ туох оруоллааҕый? Ол боруодата да уһуох буоллаҕына, оттон ыппа хайда буоларый диэн эмиэ санаа үөскээн хаалар буоллаа дии. Бүгүҥҥү биэриибит ыалдьыттара Револий Васильевич Иванов, Саха сиринээҕи тыа хаһаайыстыбатын научнай чинчийэр институтун лабораториятын сэбиэдиссэйэ үтүөкээнэ. Юрий Петрович Борисов, байыаннай питомник хаһаайына, байыаннай сурунаал редактора. Үтүөкээнэн Андрей Михайлович Находкин, Ил Түмэн дьокутаата. Дорообо. Үтүөкэһэ буоллун. Уонна Александр Николаевич Тастыгин, Кыымаан булт хаһаайыстыбатын хаһаайына. Дорооболорун. Уонна Валерий Егорович Никифоров, Саха ыта көҕүлүүр бөлөх салайааччыта. Мэ хаалыс улуктар. Үтүөкэ. Дьэ, бу кэпсэтии былырыын эмиэ маннык састаабынан кэпсэппиппит. Онно 5 сыллаах оруктар турдулар диэн баарыта, хамсааһын баран эрэр диэн буолбута. Онно эмиэ саха ыта диэн тоҕо биһиги араарыахтаахпытый диэн ыйытыы эмиэ элбэхтэ турбута уонна көрөөччүлэр эмиэ санааларын үллэстибиттэрэ. Билигин 200 эрэ баар буоллаҕына боруода быһыытынан көмүскэнэр диэтибит. Билиҥҥи туругунан төһө 200 диэн буолбата, өссө 300 диэн. 300 диэн. Тоҕо эттэххинэ, маннык диэн баар. Россияҕа ол кинологическая федерация диэн баар эбитэ. Ол кинологическая федерациятын бигэргэтэр, боруода быһыытынан бигэргэтэр, ол дөссө ол минимальный поголовье диэн 300 диэн хурдаһа дьэрэптэгинлэр балаһыанньаларыгар боруода үөскээбитин балаһыанньата. Оттон саҕалааһын быһыытынан стандарт диэн оҥоһуллар эбитэ. Ол стандартка 30 диэн буолар эбитэ. Биһи ол иһин дьэ бу быйылгы сыалбыт көрүү диэн эптэ. Талыы туга диэн оҥоробут ити 5 сыла, 6 сыла буолуохтаах. Онтуһунан оттон өссө этиэхпит буолла. Ото билигин төһө барый? Билигин оттон төһө баарын билбэппит эптэ. Ол ыҥыран аҕаллахпытына дьэ көрүөхпүт була. Абиһи таак били стандарт оҥорбутугар 200 ыты биһи дьоммут көрбүттэрэ эптэ. Онон буоллааттан твердо 200 бар диэн билэбит. Ол кэмэ онтон төһөтөн аҕалалларын эмиэ вопрос буолар. Онон төһөтө дьиҥнээх тиһаха буолар диэн да. Экспедиция оҕото барда тоҕул түмүнэн дьигинэ 300 хабааннаҕыты бартын осмотри гыннахтара дебербеккелетилер. Ол иһин примерно бу хабаанныыртарбыт баллар диэн ол иһин бу билин выставка тарихтаахпыт. Бастакы выставка Илиниңэргэ биһиэхэ Хаҥаласка Кымаан питомника буолуоҕа бу апрель 5-6 чыһылларыгар. Элбэх сахаттаах Бүлүү бөлөх оройуоннартан бу хоту оройуоннартан кэлээрилэр дьонно торуннулар, хомулуннулар. Бу Очо бар ыттарын бартын дьэгэллэр. Ыттары уже бу эдде баран экспедициялар баран үллээбиттэрэ. Ол түмүгүнэн бу барыан сөп диэн дьоннору кытта кэпсэтиини ыытан өлө ыыппыт дьоннор боҕото бааллар. Биһиэхэ экспедиция үллээбит холобура Дмитрий Олегович баар, эрдэ Роберт ыыта сылдьыбыта. Ол иһин үрдээх бу былырыҥҥаттан буолбатах уже онтон тахха буола биле барбыта. Ол дьэ бу түмүктэрэ арый чугаһаатылар. Жохан эрелер. Аты Юрий Петрович, эһичи Комсомольскай болосакка терьер тиитти выставка. Ол чоҕо бастакы диэн болар чоҕон эти. Вот Ол эрдетен- хатыгар диэммит именно бу бастакы болар булай. Ол барта булчу тыкка диэн толду. Именно выводка диэн. А, Выводка диэн. Талыы диэн була. Талыы диэн. Диэне билим Олор- выставка диэн буолбатах. Выводка диэн. Выводка диэн. Көрүү диэн. Талыы то көрүү диэн. Биһи бородобутун билин дьэ уруһуйдаан таһарыктахпыт. Төбөтө маннык, сиһэ маннык, атаҕа маннык, кутуруга маннык. Элбэх экспедиция түмүгүн результаттарын холбоммут. Дьэ хайдаҕай туга? Атаҕа да булуктаай, тилэҕэ да булуктаай. Аты мен туох диэн этэбин. Холобура былыр былыргатта хаха ынаҕа баар булла диэтти. Хаха ата бар. Бар Ол бар. гынан баран кэнникити билиннэхтэрэ диэтти. Биһи холобура эбээлэрбит эһээлэрбит былыр даҕаны 60 сылга биирдэ паспорт ылбыттар этти. Холобура. Ол иһин биһи били хаҥа боруода диэбэппит этти. Бар ыттары холобура били бигэргэтиэх наада диэн этти. Бу чолкай саха диэн. Чолкай. Оны маннык ылан көрдөх хаха хэригер 500 чека деревня бар булла диэтти. Онтон таха корап бар. Хас деревня айы сүүчекели бар этти. Кырата. Кырата. Ол ата 500 кө булган биһен тыһынча, онто кораттан келе, корат корат треп тахыр. Че сүүс сүүрбетче тыһынча кабагалан, мұны сабагалан онны ыттар бал. Огынан баран олортон де 2 сүүһү, 3 сүүһү булуохпут диханы бин хетте. Ата ол бу ваткалыргытыр ким талары, ону параметрдерин ким баһарары? Оны Ото мини петимне итинне боллана колор бу 200 экспедициялаатак бит экспедициялаатактара де онна кинолог кыттыспыта, онна инициатордар балдар. Олор үлеләннер бу беременный стандарттен бу Григорий Васильевич холол линиятынан таардылар, ха. Беременный стандарттен. Наукалы орын де. Наукалы орын. Оны онтон талан, оны онан бихесе ари итагас дейбит хатта. Ари итагас дейбит, ол ихин болла именно же бу республиканский күрәк оңроммут, ол нагаламмыт, бу беременный стандартка олоғуран өссө талан тахараммыт, өссө мыйбатка оңроммут же, онтон өссө би өссө атын стандарт, стандарт ари туда-сюда хамныын сөп. Хәтта ол нүле бара турар билген. Ол ихин болла улустар бардын керейди бит, почти хәтта. Конечно, кыратык спейдәбәт бит, көнөн баран токурукка төрһим бир көрүләр балдар. Олору бу харска көрдөхөнө бу бу бар да сахата. Бу маннык болар. Бу маннык болар. Примерно маннык аха. Бу тураллар. Будураллар. Оттон ити телгеһе таһыгар хыджар ыттар деген уча сахаттары болбатыктар. Но онно то араханай букас туох булла диэтте. Стандарт А, манык бородаларын бу кулуу планы кини тохтан тахсы Стандартын тахан хаалар. Тоҕо надыный, Андрей Михайлович? Тоҕо борода быһырынан биһиэ хайыктаахпыт. Ити тохан аллаҕы. Ити саханагар эмиэнник кэпсэтии буолбута. Саха сүөһүтүгэр. Холобура дьон бэйэтэ, народ, нэһилиэнньэ бэйэтэ тутан хаалбатаа буоллар. Ахсаана тыһынчатан түспүтэ дии. Оннук оннук. Онно эмиэ тоҕо наадын ыйбы диэн ыйытыы турбута. Биһиги саха норуота буолар бу быһыытынан саха сахатынан кэрэ буолар. Барыта бэйэбит кэнэ буолуохтаах диэн. Ол иһин буоллаати көмүскээммит билигин саханаҕа тыһынчаттан быдан тааста дии. Уонна хаама сүрүнэ диэнинэ сокон көмүскээтэ, уонна сударство кыттыста. Билигин биһими ыппытыгар эмиэ оннук сыһаннаһыахтаахпыт. Холобура бу дьоннор үлэлиир олороллор билигин. Общественнай төрүккэ. Народ бэйэтэ тутан олорор. Хас биирдии булчут, хас биирдии ыттаах киһи бэйэтэ селекционер, бэйэтэ учуонай. Кини баччааҥҥа тутан кэлбит биһи махтанабыт эрэ буолла дьоммутугар. Дьон көрөөр. Онтон билигин түмүк туруоруохтаахпыт. Онтойбу буоллаҕына процедуралардаах, уонна биһиэхэ официальный документ бар буолуохтаах. Бу чахчы саха ыта диэн. Российский стандарт. Ол кэллэҕинэ иккис үһүс этаптар бараллар. Сокуон уонна сударствоттан өйөбүл. Биһи онно дьулуһабыппа. Онон ити Илин Сибирдээҕи индиан бородалар ити холоро бу Восточно-Сибирский Илин индиан. уоннар хаһы биирдээҕи борода хахата буолбатахпа. Ону биһиги билин ону биһиги дакаастыахтаахпыт. Ол иһин ити стандарт диэн оҥоробут, ол иһин бу көрүүнү талыыны оҥоробут эпте. Биһиэнэ ити бар бородалартан эптэ эмиэ дьон үлэ бөҕөтүн үлэлээннэр таһаарбыт бородалара буолла диэхепте. Олортон биһиэнэ бастакы ирдэбил холобур биһи бэйэбит туспа борода диир буоллахына тугунан уратылааҕый диэн буолуохтаах эпте. Ол иһин стандартын ону же бу кинилэр стандарттарыттан атын уратылаах буолуохтаах диэн эпте. Хаста балаһаньата уратылаах буолуохтаах диэн. Онотон экспедиция түмүктеринен биһи ону быһардыбыт. Ону буоллаҕына ити ити как раз ити лайкаларга хепте. Күүскө үлэлээбит киһи бу Россияҕа улаханнык биллэр лайкаларга биллэр эксперт Гололова Константин Евгеньевичтен киһини биһи ыадьыппытынан ыҥырабыт хепте. Ол киһини көмөлөһүннэриэхпит, ол таларбытыгар хепте. Уонна буоллаҕына дьэ кини ол били ол Российская кинологическая федерация диэҥҥэ но кини эксперт, ол федерация эксперт хепте. Инньэ ол федерация оттон эмиэ үрдээх элбэх дьон олордохторо дии специалисттэр биһи билэбит диэбит дьоннор эпте. Дьол дьол дьону кытары кини дьэ оттон биһи ааппытын биһи ааппытыттан кини стандарт оҥорсоочу диэн биһи киниэхэ этэбит була диэн. Ити билигин бу харска көрдөрбүт ыттарбыт билигин бу боруода быһыытынан бигиргэнэ илик буоллахтарына кэлин туох боруодалаахтарый? Бу сахата диэн аттыбыт хин бире. Отun биһи сахата диэн хин биир этэбит Уруккаттан бар ба. Хааннара бар булла хәтта. Кулуба хакатын хаана бар булла. Биһи кулубур бу билиҥҥи хаастаах дьоннор биһи улукку ыты көрдөхпүт дии. Киниги да бииргэ биһи үөскээн таҕыстахпыт диэптэ. Ол биһи памятпытыгар бар булла дии кулубур. Онон буллаана манны көрдүм даҕаны уже иһин бир хакатын хаана биллэр этте. Холобур, хойуу түүлээх, маннык кэтит түөстээх, маннык кыра туох оҕус кулгаахтаах уонна буоллаҕына кини хакатын биир хаамай уратыта диэн баар хатта кини туохха барытыгар ыстаҥалыы сылдьыбат хатта. Кини тоҕо диэтэххэ Майгыта тэнгэ. Майгыта оннук хэтте. Тоҕо диэтэххэ кини тыйыс условияҕа олорон кэллэҕэ хэтте. Ити заводской ыттар курдук туохха барытыгар ыстаҥалыы, туох үүрэ-көтө, хайыы ойо тэбэ сылдьыбат хэтте. Кини барытын толкуйдаан оҥорор. Биир дьоҕура ол баар таката. Холобур биһи өйдүүбүт эбитэ былыр хахата хаһан даҕаны киһиэхэ дьигинаабат, оҕону ытырбат, дьиэ сүөһүтүгэр түһэ өйдүбэт, иҥиннээбэт эбитэ. Ону биир өйдүүр хахаҥыта хаалбыта диэн дьоҕура диэн баар эбитэ. Холобур сезонунан көрөн холобур бултуур кини эбитэ. Оҕо моҕотойдуур буолар моҕотойдоһор, эбитэ кустуур буола кустаһар. Онтон буоллаҕына күһүн уже туохха түүлээххэ таххарба түүлээххэ бастар, улахан туохха барар улахаҥҥа барар. Эдин уратылаах. Ол качествотын биһи көрө сатыыбыт. Тоҕо диэтэххэ билигин бултунан дьарыктана киһи буолнай буолла диэхтэрэ. Ол дьоннортон биһи биир кэлэллэригэр уонна бартыгар анкета оҥороллор диэбит да. Ол анкетаҕа төрдүс көлүөнэ луһуруйаллар. Ол гынан баран, холобура, ол итинник майгылаах ол бултуурун, алтыырын киһи үөрэтин хөп була диэккэ дии. Кини ордук хайда хайа даҕаны боруота кыттыспатах чолкай барыта олох саха эрэ ханаан курдугу биир баар. Омук сириттэн кэлбит экспердэр Быыстапкаҕа саха көрүҥнээх ыттары сыыйан кэбиһэллэр. Бу Восточнай Сибирскэйгэ да киирбэт, Западнай Сибирскэй да сатаан хапсыбат. Улахан быыстапкаларга. Атын улахан быыстапкаларга дэлби ыттары сыыйаллар. Ону биһиги дьоно бу санаалара түһэн бу мин Восточнай диэн дьэ кэлбит эбэтэр бу Западнай Сибирскэй быыстапката эрэ диэн быыстапка кэлбиттэрин биһиги сахалыы көрүҥнээх улахан улахан төбөлөөх, үрдүк уҥуохтаах модьу ыттары сыйталаан кэбиһэллэр да. Дьэ ол ыттарбыт биһиэхэ оҕото бааллар эбит, ол ыттарбытын биһи билигин дьэ сөргүтэммит, хомуйаммыт, дакаастыахтаахпыт, үлэлиэхтээхпит. Ити туһунан өссө салгыахпыт биһиги кэлэр түһүмэхпитигэр улуустарынан выборка барбытын туһунан кэпсиэхпит. Итиэннэ дьэ бу саха ытыгар кэпсэтиибитин салгыахпыт кыттыһарын биһиги буолуо. Саха ытын официальныйдык билиннэриигэ анаан тэриллибит көҕүлүүр бөлөх улуустарынан сырытта. Ол түмүгэ хайдаҕый? Онуттан биһиги ааспыт биэрилэрбит эмиэ бу 5 сыллаах былааны ылынан үлэлээн эрэбит диэн кэпсээбит кэпсэтии буолбута дии. Маннык составын үллэҕэ. Онно дьэ бу туох түмүктэр бааллары диэҥҥэ биһиги бастакы хардыылар хайдахтары туһунан кэпсэтиэхпит. Ити көҕүлүүр бөлөх халайааччыта Валерий Егорович эн эбит диэн. Мен. Дьэ туох хайдах үлэ бардыны улуустарына? Отон маннык бу группа химми постоянно тутуһа дьэбитэ. Баһаката диэн холобур кэпсэтии үлэ барбытыттан ыла. Онно буоллаана миигин чээн туохтаа диэтэхтэрэ дии бу бөлөх халайааччыта буол диэн. Онно 11 член бар. Оннотун Григорий Васильевич ученыйбыт, профессорбут, уонна аспираннаахпыт эптэ. Биир аамын диэн биир аспираннаахпыт. Онон биһи бу хаҥан жыл кэнниттэн дьэ бу Бүлүү бөлөхтөрү бастаан хаҕалаан көрүөххэйин диэн арый таежный туохтары. Ону бастаан биһи барарбытыгар санаабытыгар хайда эрэ дьэ бу хакатын диэн улаханнык хэҥэрбэттэр эҥин буолуо диэх курдук. Отун киһи хайда эрэ бастаан хардыы оҥороругар хэрэнэр батта. Ол хэрэнэр курдук биһи дьаһаннахпыт дьыбаттара. Онон тиийбиппитигэр былаан бастаан дьэ Бүлүүлэргэ тиийдибит эбиттэр. Онтубут Бүлүүргэ тиийбиппитигэр Бүлүүлэр олох сразу аны ол бириэмэ барыта ыгым хатта. Барыта биир биир күн үс улуу кэрийиэхтээхпит. Ону ыгым барыта рассчитаннай, ону олох дьоммут олох табатык өйдөөбүттэр. Ону табатык өйдөөннөр олох сразу Бүлүүлэр тахсаннар Тамбурга көрүстүлэр, сразу уонна киллэрдилэр, улуус баһылыгар киллэрэннэр көсөннөр туох ыллаахпытын, оһуруктаахпытын биһи кэпсээтибит, кинилэр туоҕу иһиннэрдилэр, бэйэлэрэ бэлэмнэрин туһунан хайаатылар уонна дьоннорун мунньаннар сразу дьэ кэпсэтэммит туохтааммыт. Дьону биһи сразу сүргэбит көтөҕүлүнэ эттэ. Бу кырдьык биһиги хахабыт дьоно бу хахатыгар баҕараллар эбит диэн. Онтон тураммыт биһи үөһэ бүлүүгэ тиийдибит. Бириэмэбит олох чэ биэстии уоннуу мүнүүтэннэн маннык араньысылы араньысылыбытын ыксал бөҕө хата уоллара үчүгэй онон түргэн маатик тиэммит үөһэ бүлүүгэ уже көрсүстүбүт үөһэ бүлүүгэ көрсүөммүт эмиэ. Кинилэри кытары үлэлэһэн эмиэ иһинник эппиэти ыллыбыт. Аны уоллана ити биири көтүттүм бүлүүлэр балаһараас эппиттэрэ этэ. Давай биһиги эмиэ оҥоруоххайын диэн. Ону буолла биһиэхэ кэлэн көмөлөһүҥ диэн. Хайдах көмөлөһөт диэн, ону биһиги комиссия ыытыахпыт диэбиппит. Уонна кинологтаа иннээх, уонна олору кытары дьэ бары кэлэммит, көрөммүт, выводка оҥороммут үлэлэһиэхпит диэн. Онтон үөһэ бүлүүлэргэ тиийбиппитигэр үөһэ бүлүүлэриҥ эмиэ оннук дьэ эттэ. Оннук дьэ көрүстүлэр, салайааччыларын, барыта экологтары тиийэ, ыт иитээччилэри иннинэ тиийэ барыларын барытын көрсөннөр биһиги бу идеябытын, биһи хамнаһыммытын өйүүбүт диэннэр туохтаатылар. Онон биһи баҕаһанаабытын эттибит, маннык ортоку мунньаммыт Ньурба улууһугар мунньаммыт бу Кэбээйи, Мииринэй, Һунтаар, Үөһээ Бүлүү, Бүлүү улуустарын барытын холбооммут оҥоруохпутун баҕарабыт. Уонна онтон холобур билиҥҥи бу үп-харчы дыгырхан бириэмэтигэр, суол иистэҕинэ хаалыытын бириэмэтигэр ыты барытын хомуйан аҕалар кыаллыбат диэн. Онон туһунан быыбатка оҥорор буоллар диэн биһи ньурбаларга этиилээх холобур тиийбиппит сөп. Үөһээ Бүлүү, Бүлүү иккиэн сразу өйөөбүттэрэ. Онтон Инне быһа түһэн ыйытыым эрэ. Олобура биһиги хаха ыһылгытыгар Приленскэй Мегэдьэй киин диэн араарабыт те. Ота хаха ытыгар ол Бүлүү ингэн уратылаһар үттэ. Туох итинник экспедиция түмүгэр буоллаҕына уратылаһар эптэ. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына, ити биһи маннык кэлин перспектива маннык диэн араарыахпыт диэн ити ханыыбыт сөп. Колымындигирскэй, Верхоянскай, Центральнай, Заречнай, Вилюйскай, Западный уонна Южный диэн. Итинник перспектива ити. Аспирант буолбутугар инник ыалыһыргы туруорабыт, инник үлэлиэхтээхин диэн. Онтон дьон Ньурбаати Питер ким Алексей Михайлович олох бэйэтэ лично көрүстэ. Онно сразу бэйэлэрин замнарын, экологтарын, иҥиннэрин уонна эмиэ ыт иитээччилэрин барыларын хомуйталаан ылан түмэ тардан раза наһадаанньа бэртэлээтэ. Биһи туохпутун те уже барыта хин информация билин бассаап үөрүнэн барар буоллаа дии. Онно баран олох раза наһадаанньа бэртэлээтэ. Маннык маннык дьарыктаныҥ, онну гыныҥ бирииһи булуҥ, хайаан күнүн ылын дьаһа быһаарыҥ диэн хайаата оннотон ити ити ханна баарар сылдьыыппыт устатын тухары этэллэр хэптэ. Холобур билигин эһэҕэ барарыт аҕыйаата диэн сөп. Эһэҕэ барарытыт. Ону булана ити хакатын уратытыгар манна сылдьан кэпсэттэххэ хэптэ былыр-былыргыттан хака табаара эбит сөптө. Туохха барытыгар барыҥныырга барытыгар түһэ дибэк гынан баран хэптэ. Кини көмүскүүр хаанна туохтаабыт хэптэ. Иһигэр, ДНК-тыгар ыксал буоллаҕына. Бултуур буолбатах да. Суох, отон бултуур уонна көмүскүүр холобур киһини нападение холобур кыдьаҕаһан киһиэхэ хаба түөрбэ суйуга түөр кини ону көмүскүүр туохтааҕа эбит сөптө иһиттэн бэйэтэ иһиттэн наада буоллаҕына кини холобур эһэни көрүстэ даҕаны баран обор бүдүү сылдьыбат иҥнээбэт хайаабат наада буолла үрэр гынар хайыыр онтон наада буоллаҕына түһэр эбит оннук түһэр кини иһиттэн туохтаабыт ону этэллэр ол иһин буоллаҕына оннук иттэр олох аҕайаатылар диэн оннук иттэр дьэ Баҕа Аял Данилов бар да манна Кэлбэтэҕэ да? Суох, манна кэлбэтэҕэ. Ото кини вескэй бирисиинэлэрдээх этэ. Онутун бэйэтэ эрэ билэр буоллаҕа дии кини туохтаан Былырын холбонон көстө Отон кини онно кэпсэтиэ кыттар этэ. Кини буоллаана били бииринэн сааһырдым диир, онон айаннык каамуох диир, бииринэн буоллаана били питомнигар ыта элбэх буоллаа дии. Инньэ гынан били эмиэ быраҕан кэбиһэн барар билигин элбэх баҕайыты ыкка кыйан барытын киһи эмиэ маны подход иин наада буоллаа барытыгар ыраазы туохтаабаккам. Чэ оннук гынаммыт биһи Алексей Михайлович туоҕун ыламмыт Бүлүү Бүлүү бөлөх зональнай күрэхтэһиитин это быыбаткатын оҥоробут биһи онно комиссиялаах тиийэхпит кинологтаах тиийэхпит диэммит кэпсэтэммит Хунтаар улууһа тиийдибит. Хунтаардарыҥ былаана уруккаттан бэйэлэрэ олох туох дьоннор били күрэхтэһиини игин быыстапкалары ыыта үөрүйэх дьоннор. Энньэнэн сразу эмиэ туох улус баһылыгын первый замагар киирэммит. Оттон кими баһылыгы эмиэ көссүүппүт. Кынаман кини били отчет бириэмэтэ буолан кыайан көссүпэккэ хаалбыта. Так бэйэбитин кытта кэпсэтэн баран барбыта. Уонна замыгар первый замыгар халайан баран Онтон дальше эти тещин языкка тахаммыт, именно эти заводчиктары уонна экологтары кытары онно спокойно олорон эрэ чайдыы-чайдыы кэсибэппит. Ону буланы онтон кэлэн бараммыт сразу биһи туохтааппыт намнаабыппыт. Намнарын буланы урут уруккаттан эмиэ инник туохтары оҥороллор эбит күрэхтэһиилэр ин опыттаахтар. Ону эмиэ көссүбүттэрэ бары көссөн кэпсэтэн хайаан уонна күрэххэ хайаан да кыттабыт диэн. Намнар Намнар. Нам улууһа. Аха. Онтон буоллаҕына биһи буолла Горнайга үспүйдээбэккэ хаалбыппыт бириэмэбитинэн. Ону буоллаҕына Горнайдарыҥ буолла эмиэ маннык туох баайдык көстүбүттэрэ. Кинилэр сразу туох Туох диэн этэ биттэлэ туох совещание оҥорбуттара. Туох бар нэһилиэктэри туохтары барытын холбот олооннор. ВКС-ча. Бу олонно холбооннор олороммут эмиэ кэпсэтэн бэйэбит этиибитин этэн боппуруостарбытын биэрэн хайааппыт үлэлээппит. Онон отон онтон буллаҕына группа бу Заречный Улусов, Григорий Васильевичта бу Андрей Михайлович, Александр Николаевич мэҥэҕэ туһунан сылдьыбыттара киллэр. Биһи була хайдаһыммыт Чурапчы өттүө барбыппыт эптэ. Ону буоллаҕына маннык туохтан көрдөххө чэ ким өттүгэр Томпо эҥин өттүгэр томполор этэллэр биһи туора турбаппыт өйүүбүт токуоланы биһи бултуур туохпут били арыйатын диэн ньымалара ньымабыт арыйатын диэн ол иһин баллаҕына бу туохха хакатын талыытыгар ити хайаан даҕаны маннык группаннан талыллыахтаах диэн кинилэр хайыыллар эптэ туруорсаллар уонна этии этэллэр уонна барылуустарга барыларыттахха этэллэр туох диэннэр эптэ туох бу хака хака атынан ытынан бултууру ордук күүскэ хайыхайын диэн хаката олоннук бултуурга холобур уһунньут төһө баҕарар холобур балтараа ый 2 ый спокойно сылдьар диэн холобур итинник боппуруостары хайыыллар эттэ онон биэ Ата бу улуус аайы барытыгар ыт баха тахтар эбит улуустар. Бааллар аха. Иитэр дьон бааллар. А оны биһи бола маннык выборочно көрдүбүт эптэ. Тоҕо диэтэххэ биһи били экспедиция бодах булаппыт дии. Просто били дьону дьон өйанаата хайдаҕый уонна бу быыстапкаҕа ыҥыраары быыстапканы тэрийээри оннук сыаллаах хоруктаах бардахпыт дии. А онно ол айахычча бу бу туохха быватка аҕалаллар. А бу быватка кэлэллэрин курдук. Дьон элбэх кэлэри хааччыйаары. Бу хааччыйаары. Тоҕо диэтэххэ бары кэлиэхтэрин наада. Болла холобур аҕыйах баҕайы тугунан хайааммыт биһи оннук элбэх ытыгыйан таһаарар суохпа. Акайра барта кытыннаҕына эрэ уонна олуртон көрөммүт дьиҥнээх хаалбыт хааннары дьэ тардан таһаарыахтаахпыт буоллаа дии. Ото Мэҥэ Хаҥаласка хайдаҕый эйиэхэ ыт баар да? Мэҥэ Хаҥаласка отон биһи үгэс буолбут күрэхтэһиилэрбит ити выводкаларбыт, быыстапкаларбыт буола тураллар. Ыт өлбөх баар, өптөөх холобур ол бөлөхтөн отучча ыт кэлэр булаана биһиэхэ мэҥэлэргэ онтон да аҕыйах уоҕут мустуоҕа. Оннуттан уопсай күрэх ити тэрээһиннэр туохтарынан үлэ түмүктэринэн основной баазаны ити ханна эрэ биир сиргэ хомуйан онно үлэлиир гына бу билигин бу быыстапкабыт ити быыбапкабыт түмүгүнэн баһар этибит. Быт тас көрүҥүн тэппитим курдук ороһун, төбөтүн, кутуругун. Ол оннук булан бараммыт ахсаанын баһарабыт дии. Ахсаанын уоннатан били үлэлиэхтээх туохпутун оҥоруохтаахпыт. Параметргыт. Итиннэ оттон маннык эбтэй. Ити сыалата биһи уопсайынан биһи ыппытыгар, хакатыгар туох былааннаах племенной үлэ барааһынын биһи саҥа тэрийэ сатыы буоллахпыт тиһэпти. Урут хас биирдии киһи бэйэтэ били народная селекция диэбикки хас биирдии киһи бэйэтэ удьуорун талан оннук үлэлии сырыттахтар диэхтэ. Ону биһи була барыларын хомуйан хэптэ. Бу Валерий Егоровичтаати дьон сылдьаннар элбэх дьону бу түмэбит эптэ. Ол ол суотугар буоллана биһи элбэх улуустартан дьэ ол ыттар кэлэллэрин хааччыллыахтаах эптэ. Валерий Егорович этэринэн олох кэлиэхтэрэ диэн буолар. Ол кэллэхтэринэ буоллана дьэ биһи элбэхтэн талар ордук була диэпти. Элбэхтэн таламмы биһи селекционнай ядро диэни тэриэхтээхпит эптэ. Ол селекционнай ядробутунан дьэ дьэ дьиҥнээх селекциябытын чочуйан биэриэхтээхпит эптэ. Биһи билигин билэбит сахата бар диэн эптэ чуолкай. Оны хаамай үчүгэй диэн бу уже талыллыбыт ыт сэптэ. Ол талыллыбыт хаачыстыбата булуна бултуур хаачыстыбатынан уже талыллыбыт буолла хэптэ. Биһи бултуур дьоннору биһиэнэ тута бултаабат ыты этэргэ хаалларын демиэхтэн сөп. Эн селекция ядротун туһунан кэпсэтиигин кэлэр түһүмэххэ кэпсэтиэхпит сөп. Ол гынан баран бу бассаабы утии көрө олоробун. Эмиһин бир мөккүөр бар быһалаах. Хахатыгар. Бар ба булла. Бу хаха маннык буолбатах инник буолуо диэн хин бир отто би хаха кэстен бардыбыт даҕаны муста түмсү даҕаны хин бир мөккүһэбит. Бар сол. Истэн элбэх боллубут да мөккүһэбит. Аша хайдах итиннэ биир санаа кэлэр. Ол иһин боллана бу ол иһин стандарт диэҥҥэ баран истэхпит дии. Ол иһин бу науканы кытыннарабыт. Революция холобура хэп. Хайаан даҕаны наука бар буоллаҕына онно барта сааһыламмыт стандарт бар. Ону биһиги дьэ бу муус устар 5-6 күннэригэр онно точкабытын туруоруохтаахпыт дьиҥинэн. Эпти. Уонна халгыы федеральнай таһымҥа дьэ биһи бу сахата баар диэммит дакаастыы барыахтаахпыт. Ото саха хергер хаан ыт кэлбите биллэр да. Отон мин санаабарыттан били тааска уруһуйдар бааллар дии былыргы. Ол онно ытынан тайахтыы сылдьаллара, эһэлии сылдьаллара бааллар этте. Онно холобура бааллар. Онно улаата төрүт түҥ былыргаттан бу биһи бүгүлэрбит ыттаах буоллахтара дии. Уонна алыһыйга холобура булбуттара дии. Ити туһунан салгыы этэр эрэ алыһыйга булбуттарын туһунан. Оттон биллэн турар табаһыт ыт эмиэ атын, булчут эмиэ атын дьүһүннүүн, бодолуун. Ол туһунан эмиэ кэлэр түһүмэхпитигэр кэстиэхпит. Биһиги ааҕыс эфиргэ үлэбитин салгыыбыт. Кылгас тохтобул кэннэ көрсүөхпүт биһигини биир буолуҥ. Саха ытын элбэтэр сорук турар, маныаха племенной үлэ күүһүрүөхтээх. Ол туһунан кэпсэтиибитин салгыыбыт, өссө айанатын баран иһиэххэ. Бу алыһыйга тиийэн тохтоотубут. Историяҕа хаһан бар буолбута? Итиннэ учуонайдар булбуттар этэ Орто Халыма алыһыйга төрүт былыргы 17 тыһыынча сылланнара түнээл көмүүлэри икки ыты булбуттар этэ. Онон холобура урут Постоянно буолаллар. Ити муос хасты хостуур уолаттар эмиэ буолаллар постоянно. Ону буоллаҕына холобура урут туох дииллэр этэ ыты Африкаҕа аан бастаан көстүбүтэ дииллэр этэ. Билиэн буоллаҕына биһи биһиэхэ булбуттара төрүт түҥ былыргы буолар. Өссө кинилэрдээр. Онон мин этиэхпин баҕарабын бу лайка курдук манта хаха ириттэн тарханан барыах барбыт буолуохтара. Буолуон сөп. Оннук биэсиэни биһи хайыахтаахпыт этэ. Тойдахына оннук былыргы көмүүлэргэ көһүннэҕэ дии оннук этте. Ото баҕар оччо ити били бөрөнү үгүн маннык булка дьаһаллар ииппиттэрэ буолбута бууда. Төрүт былыр оннук булуон сөп этэ. Ыт бөрөттөн Сыыркаҕа эһэни хахайы үөрэтиэххэ бөрө хаһан үөрэ. Бөрөнү эриппэттэр аа. Уоннаттан мин этиэхпин баҕарабын ханнык баҕарар боруода ханнык эрэ дьүһүнэ преобладающай буолар. Улата оннук дьүһүн. Холобура билигин Восточно-Сибирскай Илин Сибирь лайкаларыгар хара керамиста дьүһүнү көрөллөр. Любой выставка буолла, оннук түөрт харахтаах харыттары бастаталлар. Отар Архаа Сибирь лайкаларыгар үксүн барыта сиэрэй дьүһүннэр бааллар. Та биэхэ хахатыгар дьүһүн барыта бар. Ол гынан баран биһэмиэ холобура биир дьүһүнү арыы өрө тутуохтаахпыт дии саныыбын мин бэйэм личный бэйэм ханаам. Ол гынан дьоннорун өйдөөбөттөр. Мин була маҥан ыттары сөбүлүүбүн. Ону була дьоннор була ханыыллар. Үлэлэһиэхпитин наада. Тоҕо дьүһүн дьүһүн чааһыгар арааһына үксүгэр хорот дьоннор нар үксүгэр үрүн ытынан үлэлээбит буолна ыт үксэ сырдык дьүһүннээх буолуохтаах диэн. Холобура мин аҕам булчут киһиэхэ наар харалаах маҥаннаах ыттар бааллар этилэр, олох хара ыттар бааллар этилэр. Хаха ыттара чыыстай. Ол иһин ити арыы туох оҕус вопрос ити быыстапкаҕа көрөммүт дии онтон талан таһаарыахтаахпыт. Онтону ким ханныгы иитэрэ бэйэтин дьыалата буолла. Ол бу миэ хара бар эбит. Аллар аха. Ону холобура Ол иһин быыстапкабытыгар билигин мин ытым маҕан буолбатах онон аҕалбаппын диэн өйдөбүл Ол суох буолуохтаах. оннук өйдөбүл суох буолуохтаах. Ким любой любой дьүһүн аҕаллына этти. Ол гынан баран холобура мин бэйэм Баһыйар өттөөннүк буолар мин була бэйэм маҥан ыттары хөбүдүүр буламмын маҥан Юрий Петрович онну үлэлээбит араатта. Ол иһин маҥан ыты үчүгэйин этэн биһиэхпин баҕарабын. Холобура маҥан ытынан холобура Дьүһүнэн иин чүйдэх куһаннах сир харатыгар сир харатыгар эн холобура маҥан ыккын ыраахтан көрө сылдьаҕын этти. Уже контроллуу сылдьаҕын. Аны ытын маҥан түрдэҕинэ маҥан түрдэҕинэ үөмэн киирэн бараҥҥын бу талах быһыгар игин бастаан ыккын көрөҕүн этти. Маҥан ыты көрө. Онтон дьэ кыылгын көрөҕүн. Онон холобура. Уонна буоллаҕыттан уруккатта этэллэр маҥан ыкка тайах тохтуур диэннэр оннук эмиэ этии бар. Оннуттан маҥан ытынан холобура били хааска эмиэ илдьэ сылдьаллар. Маҥаны ыты буолла хаас. Холобура кырса дии ханаан эмиэ элиэтээн чугаһаан биэрэр. Аны буоллаҕына маннык ханаан көрдөххө урут биһи өбүгэлэрбит маҥан ырбаахылаах от охсоллор этэ. Маҥан дьүһүнтэн күн тэйэр этти. Онон кини күн уотун хайаабат. Хайын өйдөөн көрөрүн эрэ харыкка кумаар эгин кымаайы төрүт хойуу баайгыта олорбут буолар. Маҥан ыккиэни хайаабат. Оннуттан били ытын ханнары хүтэн баран кэллэҕинэ эн тугары туппут буолла маҥан ыкка түүһүгэр хаана көстө сылдьар буолар. Оннуттан били мелалин диэн бар. Эти мелалин диэн олата дьүһүнү хайыр туох бар маҥан ыкка онтугата суох ол иһин кини түүтүн иһэ көндөй буолар. Мен билигин питомникка өйдөөн көрөбүнэ. Хаарга хытар хытар буоллахтарына маҥан ыттар кини үксүлэрэ хаары улаханнык ууллубатах буолар. Кини бэйэтин халааһын ыыппат буоллаа. Ол иһин олоро тымныыга эмиэ туһалыыр курдук, хайын буолла куйааска эмиэ киллэрбэт. Ити туохха буоллаҕына өҥҥө буоллаҕына маннык хэптэ именно быыбатка ыала хоруга хэптэ. Ити холобур биһи биир бөлөхтөн бэһинчэ таҕалыахпыт диэммит балаанныбыт сөп. Онтон Намтан уонча ыт киирдин, Хаҥаластан уонча ыт киирдин, Горнайтан уонча ыт киирдин. Уонна бу центральнай, заречный улуустартан кэллин. Онно дьэ быыбакка көстөн таккыаһатта. Баһайар дьүһүн. Ханнык дьэ баһайар преобладающий өҥ хайдах буолар эбитий диэн. Именно ол сылтан соруктан биһиги Дьон ханныгы иитэллэр эбитий. Бу дьонно ханныгы хөбүлүүллэр эбитий. Уонна бу хакалы көстүүлээх ыттарбыт хайдах өҥнөрө Элбэх буолар эбит. Элбэх эбит диэн. Аны эн эн ытын дьүһүнүн көрөҕүн да? Көрөн. Майгытын булбаккын дьүһүнүн лаан. Э барытын барытын көрөҕүн була. Э дьүһүн имет болҕомтолоон. Дьүһүн биир туга диэн туга хапта. Ити билигин оттон тайахха сылдьааһын оттон хаар иннинэ була хапта. Онно булан маҥан дьүһүннээх буолан ыраахтан көстөр хапта. Киирэн иһэр ыта киирэн истэххэ ыккын көрүөххүн наада буолла хапта. Оны ыраахтан көстөр хапта. Ону миин холобур эти бултаһар киһим компаньоным буолана ыты алхаска бэйэтэ өлөрө миспитэ хепте. Ону ыт оҕото хакастаспыта хепте. Уонна миэхэ эппитэ кытаатаҥҥын дьэ маҕан дьүһүннээҕэ булар диэбитэ. Ону Юрий Петровичтан төмө онну кырдык дьүһүннээҕэ булан ол киһи Мин это холобур Көрөччү бар, истиэххэ истэбит үтө кэһэнэн. Алло. Дорообо. Дорооболорун үтө киһэннэн. Дәрі. Тааттаттан татыйыкпын. Мин аҕам Иванов Конан Петровичтен сэрииттэн кэлэн баран олох түө туттааҕыта булчут, булчуттар сөрдүөн. Уонна сахалар диир этэ. Уонна өҥнөрө эһиэнэ бити хатсыка көрдөрөргө барыта хырдык баайыларды. Киниэнэ харалар уонна маҕаннаахтар этэ. Уонна наһаа улахана суохтар туох туох намыһах ити лаайкатыҥы хайдаары ыттар курдук этилэр. Икки табаллаҕына таҥаҕы уонна эһэни бултууллар этэ, биир икки табаллаҕына куска куобахха сылдьаллар этэ. Уонна ити саха ыттара наһаа сымнаҕастар, киһиэхэ наһаа өйөнөллөр. Кими даҕаны ытырбакка нэһилиэгин ол Ньурбаҕа киирэр диэн дэриэбинэтин дьонун барытын куһунан бу булдунан барытын аһатанан кэлбит оҕонньор аҕам эрэйдээх уонна ол хэттуон түөрт сыллаахха э туох хэттуон үс сыллаахха олохтон бараахтаабыт уонна үтүөлээх булчут буолбута уонна оттон саха бу ыттар сахалар диэн ааттыыр этэ саха ыттара диэн. Ону мин эһиитэ маннык боппуруостаахпын ити саха ыттара билигин ол бааллар дуо диэн. Уонна ити хааччах көрдөрөргүт бөдөҥ улахан баай ыттар көстөллөр дии. Уонна ханнык улуустарынан бу саха ытынан дьарыктанан эрэллэрий? Мин бэйэм ыкка улааппыт киһи буоламмын ыты наһаа ыты наһаа сэргиибин даҕаны оттон билиэм бу олохпут уларыйан ыты туппат буоллум. Баһыыбалары. Эп махтанабын риэн кэлбиккэр. Дьэ ким хоруйдуур? Ато итиннэ маннык эптэ. Билигин үгүс дьоннор этэллэр эптэ. Дьэ ол ыт сахата симэлийэн эрэр, букуллубута ыраатта диэн эптэ. Бу тиит арыыгаттан питомник үлэлээбитэ дьэ эптэ. Аҕа оны сыллардаах эптэ. Онно элбэх баайыттан Восточно-Сибирскай лайкалар кэлэннэр оттон чистай проволоканан үөскэтэннэр хаан киирээһинэ буоллаҕа дии хэпте улаханнык хэпте. Ол дьиҥинэ бэйэбиттэн барбытыттар ол эргийэн кэлэллэр. Ол дьээбэтэ диэн манна ол эмиэ баар хэпте. Уон ото зоотехнияҕа тоһокуон баар хэпте. Холобура хаан киирээһинэ диэн ханнык баҕарар боруодаҕа баар хэпте. Ону ол биһи хаан киирбититтэн олох кыбыстыбаппыт. Дөссө үчүгэй диэбит эпте. Онтуйбут биһиттарбытын арый дөссө нарядный деген оҥортулар эпте. Ол хааннааҕыттар ол тиит питомнигын хааннааҕыттар ыттары биһи сахалар диэн толору ылынар бырааптаахпыт. Туйахата зоотехника үһүс көлөнүттэн, төрдүс көлөнүттэн туохтаата даҕаны да биирдэ киирэ сылдьыбыт буоллана, оччоҕуна кини влияниета суураллар диэн. Уонна Хааны хууралыннаа диэн. Серошевскай 100 сыл аннараа ыты ойуулаабыта бар дии. Хахатын ойуулаабыта. Кыра уҥуохтаах төрүт хатыҥыр диэн төрүт этэргэ ылы били оччолорго улахан астара да уһуох буллаа дии. Ол иһин арааһынай ыарыыга ыалдьыбыт ыттар эмиэ кыра соҕус булуохтара сөп. Билиҥҥи киһинэн Кылгас ылыктаах иһин дьиэ ичи таба ыттары ботахта. Вот хахата эмиэ ону боллаҕына билигин мин этэминэ киһини да оҕолору да көрөн хэтти. Билиҥҥи оҕолорун Ол улахан баҕуохтаахтар акселераттар була хэтти киһи кырыһыбайдар хэтти билиҥҥи киһи хахалар оҕо. Онто Черешевскэй сүүс сылыннара хаха киһитин уруһуйдаабыта баар дии. Кыра уҥуохтаах, уһун систээх, хэтти улахан төбөлөөх, ынайбыт истээх, маадьаҕар атахтаах. Оннук киһини уруһуйдаах хахалар манныктар диэн. Оннук оннук киһини билигин эн ытынан дэрдээн булбаккын хэтти. Серошевскэй ханнык сиринэ хадьан эмиэ экспедициялаабыта инне эмиэ тус-туспа оройуонна гадио болун сөп. Ону бу оройуоҥа маннык маннык бу оройуоҥа маннык холобура халыҥ хаардаах эргэ ытарыы улахан буолар, чараас хаардаах эргэ ытарыы бытахай буолар. Бултарыгар хайаҕа улахан сатаан хандьыбаат. Оччотугар эн параметр турарын кэбистэххинэ эн холобура ол томпо томпол уһугар хэ бэтирэ эҥэр буллаан ытыҥ атын буолуо. Тополины эҥэр олох атын буолуо. Вот ол иһин ол иһин Итиннэ маннык. Итиннэ маннык оттон эмиэ зоотехническай быраабыла баар эптэ. Холобур стандарт породы диэн хайда оҥоһулларый диэн эптэ. Онно стандарт породы булана дьол 200 төбөттөн тахса тугу төбөнүттэн мээрэйдиэхтээхин эптэ. Ол мээрэйдээн баран ол ортотун ылаҕын эптэ. Ол ортон буоллана дьэ ол стандартын буоллаҕа ол диэхепте. Би оннугу кынныбыт эһепте. Инне тиибинэн арарыккын сөп. Уже стандартпы бар хепте. Туо диэхene сыпыралар бааллар ити Дмитрий Олеговичтаах хыдьыбыттара. Уонна ким бу кенники буоллана ити Васильев Айсен Робертович эмиэ ити биһиги аспиран мин аспираным хырытта хепте. Иннигинэн материал бар хепте. Эчей племенной ядро диэни быһарын биэрэрэ уонна хайдах хайда быһарагати? Племенной ядро диэҥэ булан тэме ол стандартпытыгар билигин биременный биременный диэн ааттыыбыт эпте. Утвердись булурду биременный диэн ааттанар эпте. РКФ утверждайдыыр эпте. Вот ол стандартка эппиэттиир хепте. Биһи холобура билин ыттар кэлиэхтэрэ диэхепте. Олору бу сахалыы быһыылаах бу сахата диэн биһи ылыахпыт септе. Ол элбэх булуу диэхепте. Олортон дөссө талабыт хепте. Онтон олох чулууттан чулууларын хепте. Чулууттан чулууларын дьэ ол селекционный ядро диэҥҥэ талыахпыт хепте. Уонна олору кытары индивидуально дьэ би план племенной работы диэн оҥоруохпут хепте. Хеп. Онно ханнык ыты ханнык ыты кытары сиһинэрдэхпитинэ холобура ирдэбилэ туох буолла хепте. Однотипный буолуохтаах. Бэйэ-бэйэлэрин майгыннаһар буолуохтаахтар диэн. Оҕолоро холобура хепте. Баһаҕа хаха ыта диэн бараммыт оҕототтун атын баҕайты таххан халын сөбөптө. Саха буолбатах буоллана. Ол иһин буоллана оҕото ийэтигэр аҕатыгар майгынныырын буолуохтаан ситиһиэхтээхпит эбит. Онтон Ана ханна тутаҕытый? Ол ити дьэ сложный соҕус вопрос. Отон итиннэ буоллаҕына холобур биһиги бу Бүлүү бөлөхтөргө чуолаан Ньурбаҕа биһи рекомендация биэрбиппит, ол рекомендация биэрбит эбит стандартка диэн этэмнэттэ. Онно буоллаҕына үс категориянан араарыҥ диэммит эппиппит. Холобур үрдүк, орто уонна намыһах диэн. Ити стандарт иһигэр. Стандартпыт бириэмэни стандарт буоллаҕына аны үһэ аллара өттүгэр маннык туохтаах. Хамсыыр, плюстээх, минустээх эптэ. Билигин ыллыбыт даҕаны ити эттибит дии, холобур, ити дьоннор ыйыттылар дии, холобур. Хөп, этэн кэбис. Туох холобур ол иһин буоллаҕына ону билээрэбит, хөп, биһи именно ити туоҕу үс туохха араардыбыт. Эмиэ кылгас тохтобулга барабыт, ол кэннэ көрсүөхпүт, кэпсэтиигэ кыттыһан иһэр. Дьэ, хаха ыты хүттэҕинэ хаха-хаха буолан бүтэр диэн бүгүн эттилэр. Кырдьык, оттон саха ынаҕа баар, боруода быһыытынан көмүскэллээхпит, сокуонунан харысхабыллаахпыт, саха һылгыта эмиэ Приленскэй, Мэгэчэк, биир халыма тииптээх диэн Яңы тииптээх Яңы тииптээх диэн арахсан турар. Оттон дьэ бу билигин бэйэбит аттыбытыгар, булпутар, алпытыгар, хаһыстыбытыгар туһалыыр ыппыт туһунан кэпсэтэ олоробут. Онон кэпсэтиигэ кыттыһарын диэн ыҥырабыт. Манна көрөөччүнү холбуохха эрэ бастаан хэп, онтон хаалыахха. Истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Истэбит үтүө кэһэ булун. Алло. Истэбит үтүө кэһэнэн Иван Ларентьевич. Үтүө кэһэнэн. Дээрэ. Уйбан Турантаев. Дьэ бу ыкка ыалдьар уолаттарга кыра көмөттө курдук киһи санаан урукку бириэмэлэргэ Саха СССР үтүөлээх булчута Николай Петрович Тастыгын уола Александр Николаевич Тастыгын кэлэн олорортон киһи үөрэн туран бу Николай Петрович Тастыгынан аҕыс лиҥкир уолаттары бары ытынан дьарыктаммыт дьоннор хэттэ уонна бары бултаабыт дьоннор кыра дьахтар ыты кытта хоонньоһон улааппыт дьоннор ыччаттара бу Александр Николаевичка тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын. Бу ыт туһугар охсо дьарын, дьыбы кыымаан куубу тэрийэҥҥин, аҕан аатын ааттата сылдьарын аһары үчүгэй. Онон сибээстээн дьэ бу буччуттарга улахан тирэх буолбуккунан сибээстээн маннык этиини оҥоробун. Бастакытынан, үчүгэй рабочай комиссияны тэрийэн, биир сэттэ киһилээх күүстээх рабочай комиссияны тэрийэн, Ил Түмэн буоллун, Госдума буоллун, депутаттарыгар турарсарга үчүгэй экспертнэй комиссияны тэрийиэххэ наада этэ. Төрүт хамсаабат бу дьоннор общественностан бигэ эрэллээх дьоннору туруоттаан бу ыт туһугар охсуһар дьоннорго күүстээх көмөттөнө оҥорор буоллахытына, дьэ ол комиссияҕа туһалыаҕа этэ. Оччотугар общественность өйдүө уонна бу информация тахсаргытыгар Олус буола дии саныыбын. Ян алыга хайдахтарый? Хөп, Иван махтал. Дьэ ким хоруйду? Мин эппиэттиирим дүү? Бу ким Алексей Михайлович, Андрей Михайлович да кэпсээр. Дьэ, кини барытын билэ сылдьар. Вот эти Иван Лаврентьевич соругун этэ, от харакат дии. Маннык. Ол иһин бу түмүстүбүт. Бу үһүс сыл буолла. Мин бу үлэҕэ кыттыспытым. Уонна бу наукабытын эмиэ кыттыһыннаран үһүс сылбытын үлэлии сылдьабыт. Ол ол инниттэн ити уолаттар эттилэр эрдэттэн бэйэлэрэ норуот селекциятынан дьарыктанан бэйэлэрин күүстэринэн үлэлии хамнаһы ырыттахтара дии. Ол иһин аха. Оттон республика халалтатын Ол ол онно бу кэлэн иһэбит дии. Ил Түмэҥҥэ биһи үс мунньаҕа гиттибит. Ил Түмэн депутаттарын, министерстволары кыттыһыннаран. Өйүүллэр, ким даҕаны туора турбат. Уонна урукку өттүгэр государственная программа бар этэ. Ыкка. Булчут ыкка. Аҕай хыллааҕы. Онтон ити кэнники тохтуу быһыытыйда. Ону төттөрү эргитиэхпитин наада. Онно биһи эргитэрбитигэр бу үлэбитин барытын мунньаммыт этэбин диэти федеральный таһымҥа таххаммыт биһиги стандартка киириэхпитин наада буолла. Бу хаката бар диэн. Ити хаканаҕан курдук. Онтон иккис хардыыбыт сокуон буолуохтаах. Уонна үһүс хардыыбыт судаарыстыбаннай өйөбүл буолуохтаах. Ол эбэтэр үбүлээһин буоллаа дии. Оччо питомниктарбыт үлэлиэхтэрэ. Холобура билигин бизоннарга кытта судаарыстыбаннай өйөбүл баар дии. Уонна ити саха ынаҕар, саха сылгытыгар анал программа бар дии. Государственная программа. Холобура, судаарыстыба итиннэ орооспотоҕо кыттыспатаҕа өйөөбөтөҕө буоллар, уонна республика хаалтата итиннэ кыттыспатаҕа буоллар, биһи Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич холобура саханаҕын бу сөхсүтүүгэ улахан үлэни ыытта. Оччотугар эмиэ химилээ алыта буолла. Хурах курду истиэ типа билиэн эпти. Хахата билигин индик турукка тиийэн сөп. Бу маннык аҥардас общественниктар, булчуттар бэйэлэрин кыахтарынан бардахтарына. Биһи мин ол иһин бу тус бэйэм таһаха буоларбан кыттыһым. Оччоҕуна булаана кыра-кыралаан биһи ити инне баран иһэбит. Хайысха хайаан да барыахтаах. Уонна Айсен Сергеевич өйөбүлүн ылыахпыт диэн эрэл бар. Хайаан да ылыахпытын наада. Онон мен ханаабар биһи Ил Дархаммыт итинне өйөҕө дии саныыбын. Холобура биһиги билигин билигин ыйаах тахсарын наада да? Ох, билигин биһиги бу дьэ выводкабытын оҥороммут материалбытын ол 200 ыттан материал оҥорон таһаараммыт баран Москваҕа көмүскүөхпүтүн наада. Бу Григорий Васильевич Гололобов диэн эксперт кэлэр диэн. О, чө биһэ патент береллер бу кумааҕы свидетельство. Бу киһи паспорын курдук. Бу сахата диэн. Бу свидетельствоны ылдыбыт, реестрге киирдибит даҕаны биһи хоконнай туруорсар кыахтанан түһэбит бидде. Андрей Михайлович. Россията оһох, Москвата оһох атан кыллыба дьыла. Тахим бир ханнык холобура сылгы иитиитигэр хепте. Сылгы иитиитигэр оттон бу борода тахсаннар хепте. Бородалары регистрацияламмыт, типтери регистрациялан билигин хүрбе хетте племенной хаһайство хепте. Федеральный үбүлээһининэн туһанар хепте. Онорго үчүгэй Хас бидди хас бидди племенной биэҕэ хеттели тыһынчан ылаллар хепте. Холобур биһи жарыктамматахпыт эбите буоллар тоту ол кача хук. Оннук барыта хитимнээх ба. Ол иһин бу ыкка мионнук хепте. Ыкка мионнук подход наада хепте. Ол иһин биһи ыты бородон уруокпутун наада хепте. Очону биһитте хантан баҕарар хепте. Улу хокуоҥҥа олоҕураммыт өйөбүл ылыахпытын сөбөтө. Ол кыман итин нине хепте. Отто ол судаарыстыба өйөтөҕүнэ ол туох бар болар. Питомник бар болар. Ол кыман баран итинне питомник бар болар. Итинне боллана дөссө будук билигин биһи хепте. Нахал бэҕэ уох сумманы хепте. Холобура те 12 11 курдук мөлүйүөн хачылаахпыт эбите боллар хепте. Бу ыыта сылдьар бу билигин та общественный үлэ булла дии хепте. Оччотугар биһи ол хачылаахпыт эбите боллар хака херин дөссө үчүдүк кэриэтибит хепте. Бииринэн иккиһинэн бунан дьонтон ити алдьахайдаах үчүгэй ыттар бааллар хепте. Дьонтон олору атылаһан ылыахпытын сөп. Племенное ядро буолан хөптааҕыттар. Оччоҕуна бу Ол аты булаанын ник племенное ядроҕар иитиллиэхтээх билиҥҥи курдук ол аял дэнилеп туспа хаҥнар этиитэриг туспа диэнник иитиллиэхтээх. Хим бир питомниктарынан эми туруохтаахтар. Питомниктарынан эми бар буолуохтаах. Онон баран туһунан плем ядро диэн тэриллиэхтээх буолаа дии. Онно бу быыбат коҥураһаты буолаа дии. Ол быыбатка тылан дьэ плем ядро холу Александр Николаевич бэлэммит киниэхэ ылыммыт тыһылары Дьэ туохтааммыт атыырдары туохтаам холоханнык баары питомниктан төттүртаары олустарыннаран аҕалан исиин. Билигин оройуон оройуон аайы ынырык өлбөх питомниктар илии тураллар. Холобура ти Аял Данилов Ньурбаҕа төһөлөөх өрүллээтэ олоҕун онно билбикки. Онно Жирков Николай Уус Алдаҥҥа. Уус Алдаҥҥа Жирков Николай хомойуох иһин биһи баран хаалла. Ити бу байанайдар куоракка илин эҥэргэ биһиги инник тус-туспа үллүү олорор уже бэлэм готовый питомниктар бааллар. Олору Убайбытыгар туран таайыкка мин эппиэттээн иһим эрэ. Этette ди манны комиссия тэриллиэхтээх диэн холобур көмөлтө диэн. Оннук тэриллэ сылдьар, хөп, тэриллэ сылдьар. Холобур бу ону буллаана бу Андрей Михайлович баһылаан көһүлээн сылдьар. Холобур туох өттүттэн. Окон өттүттэн. Окон өттүттэн уонна халалта өттүттэн буоллаа дии. Оны учуонайбыт Григорий Васильевич бар, аспирант бар, оны болор бара бар. Сөп. Ол таһыр була өссө бия биологическай наука кандидата Борисов Борисов бар, оны предпринимательдер баллар, заводчиктар баллар. Осы 15 15 ой уонта уонта кей бар. Бар бар уже. А, онон ти Или- убайбыт улахан аан түһүрмэ көмөлтө бара турар, просто биһиттен өссө холобур бу Айсен Сергеевич үһэ түттен, онно норуот түттен өйөбүл бар болла би. Ола уверенно хакатын Ити көрдүбүт диэхте. Бу Валерий Егоровичтаах эти билин хартыска көрдөрдүлэр диэхте. Дьон норуот хепте. Би хамы үөрэрбитен улустар халалталара өйдүллэр хепте. Өйдүбүт, балыкты бэлэр үксүгэр. Олох белемнер да хепте. Бихини кытары бирге үлэрге. Би онтон наха ханабы көтөҕүллэр насаа. Термин туга термин Штуров Штуров хана урах тахыбыта хетте. Кини президент хырттагына поддержка хончу собаководство диэн ол урах билигин да көтөллүбэккэ турар хетте. Дигине бар Ол саҕана мессихоз эми өйү хидибите бу питомниктары булчудуттары диэн. Ол ол иһин хем бир оннук туох ону хөргүтүөххө хөп диэханы хетте. Холобур ол жох уолунан барыахха хөп. Онна ыт ыт холобурах сааныгар ыт аягар диэннер хаччы субсидия көрүллэ хидибите. Отон аҕыйах хыл 200 хылы хигер. Онна хетте агыс базовый хахайстыбалар баалар. Ол хаҥана дьэ о выставка баа болбуттара дьэ туох боҕото биле ыттар туохтара күүскэ үлэ барбыта хетте. Онтон кэнники мулнаабыта мессихоз хайтар ол тугу программата таһарам испите. Онан билин Үлэһэн тохтаабыт. ол иһин билин оннук же үбүлэһэн көрүллэри боллар өтө бу хакатын тахыыта өссө түргэтиите боллар. Түргәти же оннотон ары объем дулатыты буллай. Онно холобур дальше туохтуур боллахпытына Наташка венне өттүөр хайырга холобур урукку сабыллан хаалбыт тиитары питомнига холобур ол питомник халаяччылар бээтиэр манна хаалан хаалбыт септе. Ире уота барта хаалан хаалбыт, онон боллаана холобур перспективе то баҕаһана боллаа ди. Киһи баҕаһана алаах була олорор боллаа ди. Холобур племьедро туох болаалар, Александр Николаевич болаалар, хөп. Онтон Наташка венне өттүгөр иҥиниэр дэ кимиэхэ эти Тимофей Федотов белем кини питомниктаах хатта. Онно такан толок тыаға тайқаға. Эме сирдээх. А сирдээх отта. Бултуур сирдээх. О, ол онно таах иден. Ити территорияны питомниги терьер буллахпытына хепте. Холобура мин билин бэм тухалан илиңерге мен хаалыс күлүлөр бин территориябын Ыраатынар бакаата холобура ити местетигер на хотугу диэни били питомниги терьери эре оны ыттары тутаары эре диэн холобура бу министерство айылга карастырыл министерство департамент республика өтөгөнө бийини баһамыт холобура охотугу дие холобура бу именно ыттарга ыттар хаката өскүрүгер ден терияхпытын сөбөтө тойгенне биэхэ то бар условиют барта бар эхелербит холобура бааллар ол түүлээҕи кииһи тутуохпутун сөп таягы тутуохпутун сөп холобура соҕуруу ханна баҕарар билиим Россияга барытыгар көҥүллэнэр охотугу диэҕэ биһи буллаҕына бэйэбит питомникпыт. Онно месетер бултан көрөхтөрүн хөп болду. Бултаах мута ыттары берите Натаска. Билигин ирдебил бар. Биги документымыз суох. Ол иһин охотугу диэҕэ хатан ки били питомникпыт сире киирбэт, ол иһин биһиэхэ көҥүллэммэт. Ирдебиле бар хепте туох диэн. Бултуур сиргеден те охоту годие иһинен бу иһен үрдерер туох туох диэн аатыллар этэ. Испытательный станция. Оннук бар көҥүллэнэр диэн хепте. Оннук охоту годие иһигер бу Александр Николаевич жака хөппү хепте. Бу Бу бар дия. бу икки олорор хепте тинен жарыктанар жана эхелээх жана. Уну хага херигер хуага да. Онон бу икки жоннору кенере хатыра кылларынан үйөкпүтүн нар эте. Көрөччүнү хоббохар истебит үтүө кэһэнэн. Алло. Алло. Истебит үтүө кэһэнэн. Үтүө Истебит иитигин аха. Бу Хаҥаластан эрийэбин. Ити туон выставка хаһан буоллары уонна отон элбэх киһи килэрин дигитти хэптэ өҥүттэ тутулуга хоох үн диэн эттигит онну кэлэриэххэ хөп тоо диэн уонна хаһан буолларын этиҥ уонна куорат иһигэр буолар быһылаах баттахылаай дигин онтон арый туохха туора ити куорат туоһуттан игин ыттар самнаа алаллар киирэннэ бээлэрин сөйдү көрдөрбөттөр да быһылааҕа Оны ичинтигетин ыйтаарнабын. Киэҥ соҕус сиргэ он элбэх киирдэҕин кыайан хайыр кыахтаахыт тоһуйа. Тэрийэр кыахтаахыт наһаа элбэх киирэ алла. Хөп жамактал аха. Вопрос хөп көйдөтүбүт ити тыаттан корка киирбит, конечно, туора тыастан элбэх масына тыһыттан дьонтон соһуйара элбэх буолун сөп. Холобура биһи урут хокуона хаҥас эрдэҕинэ ыттары Эһэҕэ бэрибэккилэр дэххинэ тыаҕа бултаабыт ыт туохха притравкаҕа эһэр дүрүтэ керман үрэч туох. Торот эгеттен соһуйар, өлбөх киһиттэн. Итинник мэһэйдэр наһаа элбэхтэр. Ол иһин быйыл бу куорат территориятын иһигэр бүрсүлүс туран куорат иһигэр хатаан бастакы выставкабытын хатаан ыппаккабыт илин таһаарар буоллубут. Ол иһин биһиттэн специально бэйэбит успалаа сылбыппыт территориятын хасыҥҥатан урар астыыбыт, бэлэмниибит. Мэйэ Хаҥалас администрацията уонна бу Андрей Михайлович өйөөһүннэн хасыҥҥатан уже үлэлэр бараллар. Площадка киэҥ буолуо, 200-300 сыты ылар гына биһи уже бэлэммит, дьиэ уот тутуллубута, площадка анньыахпыт, техника киирэр тахар сирин барытын баар оҥорбут. Улуска тыаҕа буолар. Срога 5-6 было. Срога, Апреля, апреля, 5-6. 5-6 апреля буолар. Мос устар 5-6 күн эрдин буолар. Дьэрэ, у нахал багыйты кирен эрэр, истиэххэ фирге таһардыбыт үтүө кэһэнэн. Алло. Алло. Истэбит? Здорово, Дьэрэ, баһалыста. Бакурскайтан Ермолаев кэлэбин. Бырааппын Валерий Егорович Никифоровы көрөн үөрдүм. Тоҕо үөрдүм Дугуйдан Москва тиийиитин обеспечигыммыт киһи бу толору тиийэригэр улахан өҥөлөөх киһинэн Валерий Егорович Никифоров буолар диэн олох чопчу билэбин. 200-тэн тахха группаҕа киирэммит Дугуйданнааҕы айаннарын устан тухары өйөөбүппүт. Ону барысын isi Валерий Валерий Егорович Никифоров көҕүлээбитэ диэн этэбин. Ото уонна ити Григорий Васильевич общебугун айбыт киһи буоллаҕа дии. Onun балана сахатын отон диэн бөҕө ханаалаахпын. Ситиһиилэри баҕарабын. Мактанабыт Ахай Иванович. Дьэрэ манна ити бар. Йохальцен хартыскалары Йохальцен хартыскалары бар ыттар көрүҥнэрин билиҥҥи ыттар таларгытыгар туһанар нигит диэбиттэр. Ата туһанан буолар. Бары көрбүт буолуохтаахха Чурапчыга ити сүүс сыланнар өттүгэр ыһыах тэрийбиттэр. Түһэрэр. Ол онно турар ыт. Оруобуна билигин биһи ити стандартпытыгар хөп түбэһэр. Ыһыылыын, таһаалыын, дьүһүннүүн даҕаны диэн. Онон холобура итирдик былыргы ыттар хаалыскаларын эмиэ көрөбүт. Гынан баран иһин биир билиҥҥи ыттарбыт ура арый атыттар буолла. Биһи онно төрүт былыргыны хөргүтэр туохпут суох эттиэх. Олох хааммытынан Онон холобура билигин баар ыттартан биһи таарыахтаахпыт. Уонна хаҥа боруода диэн өссө төгүл хаҥа боруода буотах баар боруода буолла. Баар боруода. Биһи өбүгэлэрбит оттон биһи дьоннорбут норуот селекциятынан таһаарбат. Биһи условиябытыр хөп түбэһэр буолла. Маннык түргэн хоҕостук кылгас тэттик ити курду баран иһиэххэ. Саха ыта аборигенская лайка буолар диэбиттэр. Сөп да сыһа Сыһа. Оннук буолбат. Хахата диэн буолар ба. Хахата диэн буолар. Абориген диэн бэйэбит төрдүбүт абориген. Тылбаасата хандук буолар. Дорооболорум мин ытым буккас ыйааһына кыһын бэһинчэ кило буолар Волкосоп иккис поколение эбэтэ хара Аляска бөрөтө эһэ хара Аляска бөрөтө эһээтэ саха лайката оннук буккас ыты илдьэ сылдьыахпытын сөп да ити ыттар көрсүһүүлэр ечибиттэр. Ыттар көрсүһүүлэр ечибиттэр. Бөрө хааннаахтар быыстапка кыттыбаттар. Холобур бэйэтэ бултатын төһө бара бултаттын, конечно. Бэйэтэ, конечно, бултатарын Оны ким да боппот, оны ким да боппот. Селекция тухаммат. Хатыгар хас ыйдарыттан кирелери диэбиттэр. Хайда болата. Уон ыйдаттан хаамай карататтан уон А, туохха Көрүүгэ диэн, көрүүгэ диэн. Выводка ханныга. Уон ыйдартан киирэллэрэ. Саха ыта тилэҕи түүлээх буолар, ол аата саха ыта диэбиттэр. Өссө күүһүдү билэлээх. Булчуттар эрэ ыт иитэллэрин туруорсуохха уонна оччоҕо бардьаагы ытаҕайыаҕа диэбит. Хайдай? Урут оннук буолла руккут дер. Урут сылай деремне биир икки ыт. Оннук Мороҕобукка холобура мин аҕа бар ыттар бааллар. Деремне барытын хатан олорбута. Дьон барыта ол ыты хөбүлүүр этэ. Аҕам кэпсиир этэ, 30 сыл 30 сылларга саха ыта олох уҥуоҕу үнтү ыстаан сиэн кэбиһэр этэ. Тутан көрдөххө иһэ хачыгырас уҥуох буолар этэ диэн. Хадай? Уоҕа сиир гына мантан хааннык хачыгырар гына иһэ. Саханаҕа бэйэм ботантайга элбэх ыраас хааннаах саха ыта онно хаалбыт буоллун арай диэбиттэр. Бары Болон сөп. Болон сөп. Экспедиция онно барыктаах эмиэ. Төһөнөн дьон тиийбэт сиригэр хим биир бар буллук. Төһөнөн ыраахтааҕыны ноччонон бар булуохтарын сөп. Мин онно бултуубун хайа булдугар. Ыттар бааллар киһи хараҕар быраҕыллар ыттар бааллар кына маны специально экспедиция тэрийэн баран мээрэйдээн ыксаабакка олорон биир мин неделя үлэлиэххэ наада. Ото бывыпкаатыр о хоту сакын көрбөттөр. Кэлэллэр Сэбээн көлтөн кэлээр олороллор, Өймөкөөнтөн кэлээр олороллор. Хотор как никогда бу бастакы выставка буолан хахатыгар дьон кэлэн үллэһээрлэр, көмөлөһөрлөр, үрдээн тыллананнар, эрийэннэр информация болтун алагай олороллор. Дьэрэ өссө көрөччүн холбуккар истэбит үтүө кэһэнэ. Алло. Алло, дорооболоро. Дьэрэ, дорообо. Бу Уус Алдан Дүпсүнүттэ Афанасьев Егор Егорович эрийэбин. Эһиги сахалар диэн бу саха сиригэр бу сахалар манна төрөөбүттэрэ диэн, бу манна сахалар былы-былы кытта олохтоохтор диэн тугу ити онно маннык дьоннору сытаннарыахсыттары Гаврильевы, Капрынову дакылааттатаргыт тухары хаан да даҕаны сахаларга ыккытыгар да туоххутугар даҕаны бу сахал киэнэ диэн биэриэхтэрэ уоҕа. Тоҕо диэтэххинэ билигин туох баар ити таксистарын тамбаларын кэлии омуктарын эһибиһитини эһиги бэҕэһээ кэлэн бараҥҥыт түссе онну маннык диэн туруорса биһиннибитин эрэ кэлбиккэ буолбатта диэн тыллаахтар. Эһи олохтоох омуктар буолбатаххыт диэн тыллаахтар. Онно оннук тылы биһиги бэйэбит норуоппутугар оннук бу манна олохтоохтор диэн тылы туохха государственнай туохха киллэттэриэхпит иннинэ биһи хаһан даҕаны саха ынахтаныахпыт, саха сылгыланыахпыт, саха ыттаныахпыт суоҕа дии саныыбын. Ону туох дии саныыгын? Сөп махтал эрин кэлбиккэр. Саха олохтоох диэн Тон ари атын тема була ди. Аны бие билигин олохтоох диэммит ону чопчу этэр даҕаны кыахпысыпла ди. Хөп аны туран буллаҕына бу хетте оны сылларга маҕан ыты бөһүөлэккэ киһи көрбөт этэ үксэ эриэн ыт буолааччы уонна хара ыттар бар буолааччылар диэбиттэр. Баара. Ол иһин зоналарынан маннык туохтанар буолаатта. Хорох зонаҕа маҕан ыт бар, Хорох зонаҕа күөрт өҥнөҕө преобладающий буолан хаалар хорохторго хара эриэнэ. Ону билигин барытын дьэ бу быыбатка көрө. Билигин быыбатка дьэ көстөн такка хайа улуустан элбэх холоу преобладающий маҥаныт баары, ханна күөрт элбэҕи, ханна террор карамистайыттарбыт, хара моойторуктаах бойбордоогуттар ханна элбэхтэрий диэн именно дьэ ол хыал хорук турар бу быыбатка эптэ. Онно көрүөхтээхпит. Ол ыккардыгар буолан оттон холобура биһи эпте ол селекционный ядро тэрийэрбитигэр Холобура, ханнык эрэ группаны бу үрүҥ дьүһүннээҕи селекциялээн таһаарыахха диэн сыал туруорунуохпутун эмиэ сөп эптэ. Эми наада дии саныыбын. Хоннук уже дьарыктана, да дьарыктана сылдьар дьоннор бааллар эптэ. Иван Изотович Неустроев диэн киһи Чурапчыгаттан маҕан ыттарыттан таһаарбыта дии. Иитэ сылдьар, булка дьаха сүтү туһанар. Аты не селекциялааҥы холобура олох чопчу хахаты диэҥҥэ таһарбаккын да. Оны таһаарарбыт. Оны таһаарарбыт. Оны таһаарар Кини бу кэстэн баранны гана диттүдэр. О хаса бардуу салгы. Саха ытын ДНК билэҕит то диэбиттэр. Бардыннык ДНК-тын саха ытын ДНК. Ото саха ытын ДНК-атын диэн оттон билигин үөрэтиллэр иккинэн баран это үөрэтэр худургу хэпте билигин худургу. Хайдан тура билем. Холобур археолог Василий Васильевичтен икки былыргы көмүү ыттарын ылаа диэбиппит. Эти көмүүгө булбут ыттары. Аны ДНК-тын хайаарыбын бу туохха СВПУ лаборатория идея диэбитим. Гынан баран наһаа былыргы наһаа хаппыт диэннэр онтон хатаан ДНК көстүбэтэҕэ. Гынан баран онто иһин биир бу хантан эрэ аһыылар көмөлөһүөхтэрин сөбөбүт. Мааманы иин булаллар дии. Биһи кинилэргэ төлөлөөммүт ити Хоҕуруу Кореяҕа икки кулоннаабыппыт этти. Кулон бар этэ ба. Ол кытта билигин питомникка тураллар, кулоннамыттар бааллар. Туох хайдахтарый? Ото үчүгэйдэр уруумуна бэйэлэрин туохтарын оригиналларын курдук үчүгэй баайытык онно холобура кулоннаммытыттар. Ол кулон тугун эмиэ туһаныахха сөп холобура булка сылдьаллар. Онон холобура били клонирование эмиэ туһаныахха сөп диэн этэбин. Ама конечно ити Клонирование был основном эти наһаа онно хатаҥар буолбатах хибиһэй булуохтаах олох свежемороженое. Ол ДНК-тын таһарга. Аха, уонна буоллаҕына туох холобур бар ыттартан эмиэ кулуннаан хайыха. Аты биһиэхэ чопчу маннык ол питомниктарынан тутар холобур биһиги туох була дии хаха наҕан элбэтиигэ өйдөнөр эт тахсар үүт тахсар сөп ото ыты элбэтэр наада да Ыты элбэтэр өттө биһэт була. Булчу Хадаҕан биһиги этин элбэтээри уонна үүтүн элбэтээри туппаппыта. Көрүҥ быһыытынан эстэн эрэр диэммит ол онно Ону биһи чопчу холобура баттахсан диэн биһиэхэ ыппыт буллаҕына биһиэхэ туһалаатын диэммит эптэ. Холобура түүлээххэ хеттуон бырыһыан итеппитин курдук түүлээх бырыһыан түүлээҕи ытынан бултууллар. Тайахха би онон холобура Любой булт таҕыһон бырыһына ыттан тутулуктах. Үчүгэй булчукка. Ону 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 билигин ыты холбуйар пока тугу да электер хетте. Холобура атын атын тугу. Төрүт дьарыкпыт элбэх киһи бултан таттараннар тыыннаах хаалбыт хэрии хаҥан элбэх буолла. Онно кырдьык маннык туох барбыт холобура бастаан утаа ким үчүгэй куртой саалааҕый, ким куртой таҥастааҕый диэн курдук буллаҕына, билигин төттөрүтүн ким атынан ытынан төрүт жарыгынан бултууруй диэн Төннүөхпүтүн туох буолан эрэр. Төннүөхпүтүн Итини тэрийэ хатыбыт. Инне төннүөхпүтүн. Онна да дөссө де баһара баран хепте. Именно билигин хепте ол же крутой дьоннорбут. Дьэ мин ытым саха диэн. Саха ытым диэн. А мин бэйэм саха Мин сахабын, саха, атам ытым саха, ытым диэн. саха. Хагам саха. Биле холобура Хадиэн тимир устара боростой ол тимиртен уханардагар тимири ухарын ыланнар холобу төрүт жарыкка төннүү холобура. Да, да, да. Туох тиэххэ хөбүй мода буолбата хадиараче итинник били туох кэллэ ди. Төрүт жарык быты төннүү. Ол курдук була ди. Жары көрөччү бар үссіз тиэххэ. Алло. Алло, здравствуйте. Жөгәнен аха. Бүлүү Жокускай куораттары эбит. Жара. Оннук бул маатап сокуонун ортена бу республикабыт бэбит туохтаамы утары бараммыт. Туох туохханаада. Утары бараммыт булчуттары өтө ииттиннер. Оччоонор биидер бара жабыттар тууру быраактастар. Алла да хадах. Оннук бодакты. Ыт сокуонун. Туһу биһи политика оннук бола. Именно Били бродягаттарга билигин да бите. Бродягаттарга хүддэ олбе хаччы көрүлөр хетте. Каханары 110 миллион көрүлүгүтэ, каханары 60 миллион. Урматап кэллэҕин айы бэн иһэр. Каччылар эбилде. Онан холобура ити Бродягаттарга. бихи ханаабыт эреме кайтара туа курдук. Динне бултуруттарга поддержка хуга туа курдук. Мен атайчы хада сокон быһытынан кимере көмчүлөр кыхтахпыт дейт. Неген холобура ытыйтер бырабым хох. Бул тур эре боллаханы быраб. Ох, ата билигин осенан ыты ити ыты жиэҕэ бутэлгэһэҕэ тутуу, бэйэҕэ тутуу кытаатан эһэрди. Конулар яны. Олар эһэр. Билигин балаган балт кулун тутар уонагас күнүгэр ити лоры барыта киириэхтээх Госдума. Чип тыктара ытырдагына улахан штраф. Энтиди. Улахан кахайыңга петнес болар. Петнес улаатан эһэҕэ. Сүгэн сүгэр бэн иһэҕэ. Чөчөөнү кыжа Олон дьон бэйдэ олор баран эһэҕэ. Булчуттар хамы бередектер жоннор. Бир дагны эн кутуруга эриллибит кулгага чөрө хеджер бул это сүйүк хайс көрүңнәте көрү хо барда холобура. Көрүңөр мана сиги мана көрдөрөр бу туох басапка харскы пыттерсеп бу бар. Булчут ыт жебиттер. Онна саха ыта бу маннык көрүңөр ол кайдагай бу сахата ду сахата болокту. Бассан дейт. Көнө кутурукта. Турукка харска. Эгер күннә ха. Майгынныр ха болон сөбө. Булырга хатыска да. Бу булырга харска. Раа дагы харска да болар. Булыргы аркып хатыскаларын көрдөкөнөн онна майгынныр ыттары холобор мин агам булчу киһи боларым быйтынан. Онну коробунаттар боготун бултан, бултатан кенни. Булчу киһи ологор агаяк үшөй. Холобура Онну гыттарынан бултабы киһи. Уфуга отолого югу дагыта студенттер келен беренелер. Аны бир швед оны канад канадис улаттар келенне бихар журнал баяны журналга келеннер кайылар ите аны кепседелер. Оны ол швед олын туак диен бите. Би бихай макка хене өлөрдөкпүнере мин керген алабын диен. Ол ол кихине би туак кыйып тампога. Табалете. Оны тиенде хелерен үйрен көтөн де керген алар болдум дие үйрен. Оны ол кихи швед сыяга де мен очкол ханы швед лайкатын де миха таякты ытыгота үтен мен хакастастагам де. Ихим де ытем дем бар бута. Онто хотор олон байыр ер. Это билдерер. Короче, бейха бу Швецияга ыппыт народное достояние ден хетте. Туактагар барара көңүлләмәт ден. Граница тахара көңүлләмәт. Оннук холта ураллар бит. Хетте атын хеддерге холобура. Оннук улахан холта берелдер. Хиннерге төрөт байдыры болар. Олар дикеннер байдыры болар. Бихеха жигинен эметти бихеха. Оннук оннук тиек бүтүн нары холобура. Берибит битере бир мүнтө калды хеп. Те түмүк курдук туга тихтах бити самы сүрүнө. Бүт кахан быстапкабы болар йо бу кабыты кимнәк лихтахтыр дина тихкала. Григорий Васильевич. Григорий Васильевич. Атын туох бихи тысылбыт садачабыт тететтибит дехепте. Балайда дөнөр кene тәһәләтыбыт хепте. Бу талы хепте. Хакатын маннык быһылаах тахалагыттары бихи халгы итиэхтээхпит диэн уонна сайыннарар бытыгар. Селекционный үлэгитер бытыгар тухадар сыллаах оруктаах бу талыын оҥоробут диэн хепте. Ити талыы диэнин аан бастаан болар республика хепте. Инне канан буланатта инне бихите буһин балай дүлэлэстибит хепте. Онон олох эренебит бу үчүөдүк тэрээһиннээхтик барга диэн уонна дьэ дьэ көрүөхпүт биһэ. Мус устар бехис, онна алтыс Алтыс күннерге. Илиңерге мен хаңласка Мулчут куман күнүгэр. питомникка. Булчут күнүгэр нулар. Ихнерини хантан булуққа хаби? Билдеринен тахарыкпыт, баста бартакыга. Интересте жон хин элбэх бөлөккайын балдыр балаксы. Мактанабыт келен ыжытабы кытыгар, үләгә тахарылак булун диякка болгон көрбүкүтер мактанабыт, саха болан баран ыттаах болар бит эме ирденер. Көрсө хаден.